pura-pura budak. Itu begini, nanti gua ngobrol sama Pak RT, sebab biar bagaimanapun dia kan atasan gua, ya kan? Nanti gua ngobrol dulu apa nanti penjelasan dia. Nah, itu yang saya maksud. Jadi ini begini, jangan sampai adalah lingkungan kita ini cemar, omongan orang gitu ya enggak. Jadi kita harus selesaikan itu Nah. omongan itu. Memang kita perlu begini Pak RT, yang saya maksud tadi ya, di kampung Pengingan jangan sampai ada Assalamualaikum. Assalamualaikum. Rin, Saya Pak RT. Rin gini lo. Pak RT senang bener main ginian Pak RT. Hah? Senang bener main catur. Ini Iya Pak RT. catur. Iya catur sama-sama kata kocak. Ada apa, Rin? Ini saya malah mau minta bantuan nih Pak RT nih. Kalau Pak RT kagak bantu, saya kampung bisa kotor nih. Lo, ada perlu apa? Saya minta bantuan Pak RT. Ini kampung bisa kotor kalau diantepin aja. Kan Pak Amir udah pikun. Jadi mau ngapain lo? Melaporan. Laporan? Iya. Laporan apa? Bapak Amir ini biar sebagaimana mungkin Pak RT kudu turun tangan. Mesti cariin pengulu. Pak Amir? Iya, soalnya Pak Amir sama Ibu Ati bikinan deket Pak RT. Ngapa Pak Amir? Ngapa Pak Amir pikun? Sakit? Iya, kayak orang kurang ingetan pikun. Kurang ingetan? Iya, pikun. Emang mulai sakit apa dia? Mulanya mah bukan sakit apa-apa, mulanya mah dikemplang sama gayung. Oh, geger otak. Itu rasanya mau begitu, rasanya mah kali tuh apa saluran darah menghambat kali. Sekarang jadi pikun. Ibu Ati udah setuju bener sama kawin sama Bapak Amir. Saya sempang nanti ujung-ujungannya. Itu kalau otak rusak seperti kayak orang pikun dong. Kalau otak Apaan? rusak. Dari tadi gue kata pikun. Nggak beda kalau pikun. Ya iya emang pikun. Katanya mau apa? Ini Ibu Ati, Rom, ini kayaknya emang dia mah pengen kawin sama Pak Amir. Ini lama-lama kalau diantep-antep aja bisa kumpul kebo. Pak Amir pengen kawin. Iya. Kawin sama siapa? Ibu Ati. Sama siapa? Emaknya si Mamat. Oh, di situ? Iya. Nori. Wah, Nori. Lah Nori mah kalau punya laki 2 hari juga mati lah orang makan ini. Jadi sama siapanya? Sama Ibu Ati. Emaknya si Mamat. Emaknya si Mamat. Ibu Ati. Dari setadi. Sama Ibu Ati. Iya. Karena bagaimana tuh, Rin? Nah, jadi ini biar sebagaimana mungkin Pak RT turun tangan. Kalau kagak dicariin pengulu, soalnya ini dulu Bapak Amir mah udah lupa ingetan. Jadi udah pernah Pak Amir datang ke rumah Ibu Ati, apa ke Ibu Ati yang datang ke rumah Pak Amir? Rasanya mah ini emang Pak Amir, Ibu Ati demen, Pak Amir juga mau datang orang pikun. Ibu Ati sama Pak Amir udah kayak saya sekata. Ini apa? Siapa? Pak. Oh, Pak Asif. Makin main awe-awe kayak demenan aja. Terus tadi gue denger lu ngomong apa sih? Ngapa sih? Ini, tapi nyambung juga dikit. Kenapa, Bu Ati? Ibu Ati. Ibu Kenapa? Ati. Kenapa? Dia suka datang ke rumah Pak Amir. Suka datang ke rumah Pak Amir. Maksudnya? Tempo Pak Amir suka datang ke rumah Ibu Ati. Iya. Karena Pak Amir udah lupa malu, lupa ingetan, udah kayak orang pikun. Emang pikun udah. Terus kalau Amir pikun, dia bilangin sama gue, emang gue dukun. Bukan. Maksudnya bukannya dukun. Saya juga tahu Pak Hansip bukannya dukun. Lagi juga kalau Pak Hansip belum tentu maju jadi dukun. Ini maksudnya cariin pengulu supaya dia nikah. Jangan sampai di kampung banyak kumpul kambing. Tuh. Oh, yang nggak nikah lagi. Iya, saya sempang. Kambing sampi. Kebo, bego. Kumpul-kumpul. Iya, nanti kelama-lamaan gua kagak mau lah, orang deket, laki sama perempuan. Kumpul udah biasa, lu aja kumpul. Kumpul juga saya mah bukan kumpul kebo, saya mah menirin kumpul. Sama juga boleh budang. Itu begini, nanti gua ngobrol dulu sama Pak RT, sebab biar bagaimanapun dia kan atasan gua, ya kan? Nanti gua ngobrol dulu apa nanti penjelasan dia. Nah, itu yang saya maksud. Jadi ini begini, jangan sampai adalah lingkungan kita ini cemar. Nah. Omongan orang gitu ya enggak. Jadi kita harus selesaikan itu. Nah. Omongan itu. Memang kita perlu begini Pak RT, yang saya maksud tadi ya. Di kampung Pengingan jangan sampai ada warga kita tuh yang kira-kiranya perbuatannya melanggar dari segala peraturan. Nah, kalau pendapat Pak RT ini antara Pak Amir dengan Bu Eti ini bagaimana jalan keluarnya? Ini begini. Mengenai persoalan di wilayah kita, di desa kita ini jangan sampai membuat kekotoran yang hutan. Makanya. Ya enggak? Benar Pak RT. Apalagi itu menjalankan maksiat. Ya enggak? Dilarang oleh hukum agama dan hukum negara. Betul Pak RT. Jangan sampai terjadi begitu. Jangan sampai buat omongan orang luar. Nah iya. Udah buktinya dulu model Semali. Dia. Emang dulu pernah begitu? Ini pindah lagi ke gua. Ini aja urusin. Kali waktu sama si Omas kan begitu lama hubungan itu ya kira-kira ada hampir 1 tahun. Ya enggak? Untung belum sampai bunting. Ini menjadi bukan laporan aja Amir, jadi gua aja yang ngomongin kemarin tuh ya. Itu kan apa namanya penasehat. Ini begini Pak RT, kalau saya sih kagak jadi permasalahan, nggak bahannya itu kampung apa kampung bengek. Itu nggak ngapa ibu Ati begitu diem aja. Saya mau nggak jelek. Yang udah tentu mah yang jelek, ansip. Ansip, jelas, jelek. Jelek. Soalnya mau nggak mau pasti kan sering keliling ngapa diantepin aja. Umpamanya ada omongan-omongan apa nih? Wah, desa mana? Kampung bengek. Kampung bengek. Iya. Emang nggak ada petugasnya? Nah. Kami jelek. Nah, emang ansip. Umpamanya sekarang orang kampung bengek, baik urusan apa, semuanya rapi, sehat, beres, nggak ada yang kokok bikin ruwet. Siapa yang bagus? RT. RT. Ngapa ada orang nyolong ayam? Siapa yang jelek? Wah. Ayo ya, saya jelek kembali ke gua. Ini nggak boleh tangkap bisa. Iya, Darin. Nanti gua selesaikan. Ini saya mohon supaya cepat Pak RT. Soalnya ini bikin lama saya udah nggak kuat jagain Pak Amir. Pak Amir udah nggak punya malu. Langsung kita bawa aja Pak Amir ke sono. Maksudnya? Tikain. Ya kalau Pak misalnya emangnya persetujuan Pak RT begitu, saya sebagai petugas ya apa salahnya memperbaiki segala persoalan? Ya, omongan lu kan segala ngangkat-ngangkat begini lu harus pansi nih. Lah ngomong kayak cacing kepanasan. Ini maksudnya begini Pak RT. Karena Pak Amir otaknya lagi nggak benar, dia lagi pikun. Yang udah tentu mau Pak Amir nggak mungkin dia mau sama Ibu Ati lagi gua. Beres, pokoknya di sini lu tenang. Semua gua beresin. Nanti diurus. Gua urusin semua. Nah, itu yang saya mau Pak RT, Pak Hansip. Sekarang kalau lu mau pulang, pulang aja duluan. Mungkin selesai di kelurahan nanti gua berangkat ke sana. Iya. Ya kan? Pak Hansip. Pokoknya beres dah. Ya. Ini saya permisi pulang. Iya, ya. Saya permisi ya. Iya. Hansip ya. Oh, iya. Nah, ayo. Iya, selesai. Pak RT, permisi. Ayo. 0264 301 318. Bagaimana? Lah bagaimana? Ah, suka begitu. Orang gila kabarnya agak-agak nih. Kemari aja, kemari. Kemari mau kemana? Kabelnya kagak ada. Ngobrol sama Mali. Mulai gila nih orang nih. Itu bisa diatur. Diaturnya bagaimana? Kabelnya cuma ini doang sedikit. Lah, apa? Apa saya kesana apa? Apa kamu kemari? Mendingan Pak RT kesetrum. Iya. Ya. Kabelnya kagak ada. Kabelnya kagak nih. Tuh, lihat apa tuh? Kabelnya putus deh. Dari tadi lah nggak putus. Nyambungin bisa. Kenapa? Enggak juga kok. Kan udah bilang. Copot leh. Ya ketahuan kabelnya kagak, ketahuan dek-dek aja. Sekarang gimana? Kita selesaikan sebuah itu warga kita Pak RT, mau nggak mau. Kita sebagai aparat harus menyelesaikan secara kekeluargaan. Oh iya kalau gitu dah, kita ini dah bagaimana caranya baiknya ya nggak? Oke dah, kalau gitu saya ngerasain ini dulu. Assalamualaikum. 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 Hut. Assalamualaikum. Nunduk aja. Nggak kenal ya? Apaan ini? Kucing. Ngaung. Masa nggak kenal sama saya Pak RT? Saya nyariin Pak RT sudah kelilingan. Hah? Nanya sama RW katanya baru berangkat ke rumah lurah. Saya datang ke rumah lurah, Pak RT-nya udah berangkat katanya ada rapat mindo. Oh, yang tempo hari. Tempo hari itu udah ditebang sama orang. Ditebang apa Pak RT? Ya pun kelapa dekat rumah lurah. Bukan pun kelapa. Saya nyari Pak RT, saya penting, ada urusan. Ini habis nebang kayu di mana nih? Buset, ansit nebang kayu. Hah? Bukan nebang kayu. Ini bakal jaga keamanan di desa. Oh, yang ada pinggir jalan, yang ngurungin jalan itu. Ngurungin jalan apaan, Pak RT? Ini buat nanti kalau ada maling, ini borgolnya. Yang pun waru. Buset! Ini mah pun waru kok, pun ninjo kek. Bukan, nanti kalau ada maling diikat nih tangannya. Ini ansip mana ini lo? Saya belum jadi ansip. Baru bahan ansip, kalau diterima minta kerjaan. Ah, di sini belum ada ansip begini. Emang belum ada, baru saya doang. Maksud saya supaya dijadiin ansip, Pak RT. Bisa nggak? Bisa nggak? Apa? Saya pengen dijadiin ansip di desa ini.